Okul zamanı her şey yolunda giderken... Bir saniye. Özellikle okul döneminde annelerin en büyük kabusu nedir diye sorarsanız neredeyse tamamı geceleri artan balgamlı öksürük der. Bu öksürük çocukları uyutmaz, anneleri de perişan eder. Geleneksel yöntemleri sık sık kullanan modern bir anne olarak denediğim ve faydasını gördüğüm bir setle kuzucuklarımı rahatlatmaya geldim. Olivell'in Medikal yün yastığı ve ak günlük sakızı setinin içindeki yastık %100 merinos yünü ve dış kumaşı tamamen pamuklu. Yünler defalarca termal sularla yıkandığı için bakteri barındırmıyor. Aynı zamanda yündeki doğal lanolin korunuyor. Üzerindeki lekelerden de bunu rahatlıkla anlayabilirsiniz. Kullanımı oldukça basit. Yastığı ak günlük sakızıyla tütsüleyip çocuğunuzun sırtına yerleştiriyorsunuz. Gece boyu rahat uyuduğunu ilk günden fark ediyorsunuz. Bilenler zaten bilir. Bu yeni bir icat veya mucize değil. Yüzyıllardır kullanılan koyun yünü ve ak günlük. Bizlerin unuttuğu en doğal destekler. Tek fark Volivell sayesinde ulaşımı daha kolay, kullanımı daha rahat. Detayları açıklamaya bıraktım. Nerede kalmıştık?